Kumrígsudung Mising réngam, ngo Sebika Parit YouTube channel sopé. Odokké guys, appíng ainé rupé ngosin ailarung. Odokké lédupé dagong happy Rongali Bihu. Odokké sé ngoluk namghor dé. Odokké médupé kampon dress gela asikonti kumgela namghor ukun koidung émna. Odokké édém lubiyéku lédupé. Odokké sé ngolu puro bamídíka odok légang kokle sujapin dokor gídung. Bulum ajjo rokhi mogela odokké ngo namghor so gípoyé, namghor dokké gílangko bulum apin biyéku. Odokké sé ngoluk Jajimukh namghor dé. Odokké guys, supak ngolu kumpoyé, odokké kumgela lon lubiyéku silo okho doji, odokké silo ngolukké special day. Happy anniversary, Papa. Same to you, Ate. Ain, ain, happy anniversary émgíto. Ain. Thank you, Ain. Hello guys, kumrígsudung, ngo Sebika Parit YouTube channel sopé. Odokké guys, nolu médupé kampon dress kolok bukan émna mana. Namghor dopé. Odokké silo ngolukké special day. Ai papa, okon lubi doka? Silo okon? Anniversary day ngolukké silo. কেইবছৰ? 4 বছৰ। 4 বছৰ mai luto. 3 বছৰ। Sorry, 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 3 বছৰ কিন্তু। 4 বছৰ। Ainko loi mane 4 বছৰ নহ'ব। Anu 2 বছৰ ka pada. 1.5 বছৰ। Ain pusi be. Pusi émgíto. Kangkíto guys, botor ingka biya doji. Tílé ngolukké. Kedi aye dung dopa aye dokol gílang guys ngolukkopé. Odokké guys, appíng akhirbad ko bilangka jate ngolu mépo sakpo ludopé, odokké sémpé mili juli ludopé. Odokké mili muji dopé. Odokké video sém kapé katomé like, comment, share bilang, odokké ngok channel subscribe bilangka. Odokké guys, kangkíto ngolukké kedi kangkana mé lubong anino so. Kedi dopu moleda guys, dokol gílangka. Odokké bye.